Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid yellan d arraw n Ṛebbi s laman deg Lmasiḥ. Laslama-nwen. Deg tmura n lɣerb, mačči d lɛada medden tura ad ṛebbin arraw-nsen. Anef-asen ad xedmen lebɣi-nsen, ay qqaren. Ad tefsi imiren ṭṭbiɛa-nsen, akka ad ḥefḍen ad ḍebbren f iman-nsen. Wiyaḍ qqaren, ṭṭef afus-ik, sexṣer ṭṭbiɛa n mmi-k, alaxaṭer fehmen imecṭuḥen ḥwaǧen ttrebga. Akken ttxemmimeɣ ɣef temẓi-inu, ferḥeɣ imi i rebban imawlan-iw. Lweqt-nni, ur yi-teɛjib ara ttrebga-nni, ḥesbeɣ yewɛer baba mi yi-yekkat. Tura fehmeɣ, irebba-yi i lxir-iw. Llan wid iqqaren, acu ɣef Ṛebbi i yettɛettib arraw-is, imi d nutni i yettilin d iḥeqqiyen deg ddunit, ur uklalen ara lɛaquba. Yettwakteb deg wawal Ṛebbi, a mmi, ur ḥeqqer ara ttrebga n Ssid, ur ttayes ara mi k-itezzem, alaxaṭer Ssid yettṛebbi s leɛtab win iḥemmel, yekkat seg uḍman kul win yeɛqel d mmi-s. Ihi, ay atmaten d yessetma, ilan d lmumnin n Sidna Ɛisa, ma tɛetbem iḍ-agi, akken tettḥessisem i nnuba-agi, ur qqaret ara yeǧǧa-yi Ṛebbi. Ṣebret i ttrebga. Ṛebbi yettṛebbi-ken am arraw-is. Lukan ad tmenɛem si ttrebga deg ttekkin akk, ad tilim d arraw n leḥram, mačči d arraw n ṣṣeḥ. Yerna mi aɣ-ṛebbin ibabaten-nneɣ deg lǧetta, nkuber-iten. Ɛni ur aɣ-issefk ara axir ad nedweɛ i ubabat n ṛṛwaḥ-nneɣ, iwakken ad nesɛu tudert? Imawlan-nneɣ d tidet ṛebban-aɣ i drus n wussan, am akken i sen-ihwa, lameɛna Baba-tneɣ deg igenwen ittṛebbi-yaɣ i nnfeɛ-nneɣ, iwakken ara nettekki deg uqdas-is. D tidet, kul ttrebga tban tazwara d ssebba n lḥazen, mačči d tin n lefṛaḥ. Lakin ubeɛd tettarew lfakya timhennit i wid i tt-yuɣen s lfehma. Ulac win ur neɛtib ara deg ddunit, lmumnin n Ṛebbi ɛetben, alaxaṭer ttwafen gar wat ddunit. Ḥkiɣ-awen ayagi ccher iɛeddan ɣef Sidna Yub, nnbi n zik, inan, ɛni ad neqbel lxir seg ufus n Ṛebbi, ur neqbel ara diɣen ccer? Lukan lmumnin akk yettilin deg ddunit menɛen i leɛtab, acḥal ara yuɣalen d lmumnin n Ṛebbi, mačči alaxaṭer tuben, bɣan ad ddun deg ubrid n lḥeqq, lameɛna alaxaṭer ḥesben akkenni ad menɛen seg leɛtab. Tikwal lmumnin ɛetben alaxaṭer uklalen-t. Acu ɣef argaz ikkat mmi-s? Ɛni mačči alaxaṭer yuklal lɛaquba imi iɛuṣa awal n baba-s? Mi ara yezɛef lmumen, neɣ yettskiddib, fiḥel acu d ddnub i yedneb, Ṛebbi ad t-iɛaqeb iwakken ara yeṭṭixer ɣef ccum-nni. S ttrebga-nni ad iḥfeḍ ṭṭaɛa. Yettwakteb, ma yeḥkem fell-aɣ Baba-tneɣ ilan deg igenwen, nettuṛebba iwakken ur nettili wara aḥkam fell-aɣ am at ddunit. Daymi, igad iɛetben s lebɣi n Ṛebbi ad sellmen iman-nsen i lxalq ṣṣadeq. D netta i yessnen axir-nsen, acu sen-ilaqen. Ṛebbi iqqar deg wawal-is, nekkini tezzmeɣ, ttṛebbiɣ wid irkul ḥemmleɣ. Ay atmaten d yessetma deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma nebɣa ad neɛjeb i Baba-tneɣ deg igenwen, ad nelḥu tikli n lɛali, issefk-aɣ mačči kan laman deg-s, issefk-aɣ diɣen leɛtab. Ɛni tewhemem deg wayagi? Sidna Lmasiḥ, ulama ikemmel deg kulci, ittwakteb fell-as, Ṛebbi irra-t d ameslak ikemlen s leɛtab-nni i yeɛteb. Ṭṭaleb ur illi ara nnig ccix-is, wala aqeddac am ssid-is. Ulac yiwen gar-aneɣ iqeblen leɛtab iman-is, iẓran diɣen leɛtab n wiyaḍ, ur neqqar ara, acu ɣef Ṛebbi ixdem ayagi? Acu ɣef i s-ixdem Ṛebbi akkenni? Deg wawal Ṛebbi, ttwaketben ismawen irgazen d tilawin zik yesɛan laman ameqqran. Ad tɛeqlem kra deg-sen, Sidna Ibrahim, Sidna Musa, Sidna Yusef d Sidna Dawed. Llan diɣen wiyaḍ, lameɛna ɛetben akk, dɣa sɛan laman ameqqran. Ttilin diɣen wiyaḍ, ulama ur banen ara ismawen-nsen di lektub, ttwaketben fell-asen, ɛetben leɛtab ameqqran, ttujerrben s ukellex, ayagi yewɛer yak. Ttujerrben s igeḍman, s sselslat d lḥebs. Ad ilin kra deg-wen iɛetben leɛtab am agi f udem n laman-nwen deg Lmasiḥ. Llan wid yettwarejmen, ttwanecren, mmuten, nɣan-ten s ujenwi, ttuqahren, ttubehdlen, tthummun di lxali, d idurar, alaxaṭer at uxxam ssufɣen-ten si gar-asen. Wigi irkul, ulama tewweḍ-iten-id ccahada lɛali ɣef ddemma n laman-nsen, mi llan d arraw n Ṛebbi, d ṣṣadqin, ur menɛen ara i leɛtab, lameɛna deg leɛtab-nsen ay rran ccahada lɛali, wwin-d lɛaḍima i yisem n Baba-tsen yellan deg igenwen. Ilemẓiyen innuɣen amenɣi lɛali deg lhul-nni iɛeddan, ttukabren ass-agi, ulama mmuten imawlan-nsen, ttukabren f ddemma n leɛtab ay ɛetben arraw-nsen i tmurt-nsen. Ihi ẓewret ay atmaten d yessetma deg Lmasiḥ. Ma tɛetbem f udem n Sidna Ɛisa, ferḥet. Ilit i lferḥ ameqqran, alaxaṭer meqqer lujur i ken-ittrajun deg uxxam n Baba-twen yellan deg igenwen. Ṛebbi iceggeɛ-awen leɛtab iwakken ara yesseǧhed laman-nwen, iwakken ara yettwaḥmed isem-is deg-wen, ilan d arraw-is, ur ken-ittu ara. Mi ara tɛetbeḍ f udem n Sidna Ɛisa, ad tmektayeḍ iwwi leɛtab-ik netta, ɣur-s ad tafeḍ lbaraka laxert, leɛfu d tudert n dayem deg umkan n texsart. Ḥseb akk lxir n Ssid Ṛebbi, akk lxirat-nneɣ deg igenni, ad tfehmeḍ akken s lḥeqq, amek ittxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Kunwi yesɛan arraw-nwen, tessnem lweqt mi yehlek mmi-twen, d lweqt mi yettaṭṭaf seg-wen s wannuz, imiren i icedha tilin-nwen yid-s. Amasiḥi di lweqt mi la di leɛtab yunez, ur yezmir ara ad izuxx deg iman-is, ad ihder ɣef wayen ixdem netta. Yeɛqel iman-is yulwa, yeḥwaǧ afus n Ssid-is, ittkel fell-as, iqreb ɣur-s, alaxaṭer yebɣa ad iseḥḥu s tilin d tazmert n Ssid-is. Imken ay ultma deg Sidna Ɛisa, ɣef wayagi i kem-d-iceggeɛ Sidi-m leɛtab-agi ay tɛetbeḍ. Imken s leqdic, s wayen akk yellan d lxedma ay tettafeḍ deg ufus-im kul ass, tettuḍ ad tqerbeḍ ɣur-s s taẓallit. Tura, imi tulwaḍ, tcehdeḍ tilin n Ssid-ik, testufaḍ ad tqerbeḍ ɣur-s. Baba-tneɣ yellan deg igenwen, iceggeɛ-asen leɛtab i warraw-is iwakken ara ḥefḍen ṣṣber. Imeslayen-agi yufa-ten bab lḥebs ɣef lḥiḍ yiwet texxamt. Yekteb-iten yiwen umeḥbus yestufan ad iḥebbir ɣef Ṛebbi d iberdan-is. Yekteb imiren imeslayen-agi ɣef lḥiḍ iwakken ara rebḥen fell-as imeḥbas nniḍen. Yenna-d: "Umneɣ s yiṭij, ulamma iffer deffir usigna, ur t-ttwaliɣ ara. Umneɣ s Ṛebbi, ulamma tikwal ur sḥusseɣ ara tilin-is. Umneɣ iḥemmel-iyi, ulamma tikwal lḥala deg ttafeɣ iman-iw inekker ddeɛwa-agi." Ɛni tzemreḍ ad tiniḍ ayagi s wul-ik iḍ-agi, kečč ilan d lmumen n Sidna Ɛisa iɛetben? Ad ɛawdeɣ imeslayen-nni, ḥebbiret fell-asen ay atmaten d yessetma, ad tafem deg-sen ṣṣber d lǧehd. Umneɣ s yiṭij, ulamma iffer deffir usigna, ur t-ttwaliɣ ara. Umneɣ s Ṛebbi, ulamma tikwal ur sḥusseɣ ara tilin-is. Umneɣ iḥemmel-iyi, ulamma tikwal lḥala-w inekker ddeɛwa-agi. Akken deg lḥezn xetter kan ɣer zdat, xib ad ikkes fell-ak Ssid Ṛebbi cceddat. Qrib ad tfak tikli-inek di ddunit-a. Daymi ṣṣber ul-ik s Sidna Ɛisa. Di kulci, Ṛebbi ixeddem i lxir n warraw-is, i wid ittusawlen s lqesd-is. Ad ilin wid ittafen iman-nsen di lḥala iweɛṛen, ad inin: "Amek ara d-yerr Ṛebbi lḥala deg ttafeɣ iman-iw d lxir fell-i?" Aytmaten d yessetma, ala d Ṛebbi i izemren ad ibeddel lḥala-nneɣ, lameɛna ur izmir ara ad iḍebber fell-aɣ ḥaca ma neqbel d netta yessnen axir-aɣ, ḥaca ma neqbel lebɣi-ines. Sliɣ heddren ɣef yiwen umasiḥi iruḥen ɣer ssuq ad d-yaɣ tafunast. Imuger kra leḥbab-is, yenna-yasen: "Ataya tedduɣ ɣer ssuq ad d-aɣeɣ tafunast, sɛiɣ iṣurdiyen i ilaqen deg lǧib-iw." Nnan-as: "Ma yebɣa Ṛebbi ad d-taɣeḍ tafunast-agi." Iǧaweb, yenna-yasen s zzɛaf: "Ad tt-id-aɣeɣ xlaṣ, xlaṣ. Ataya nniɣ-awen sɛiɣ iṣurdiyen deg lǧib-iw, acu ara yi-ḥebsen?" Ǧǧan-t, itbeɛ abrid-is ɣer ssuq. Tameddit-nni, yuɣal-d argaz-nni, imuger leḥbab-is tikkelt nniḍen. Nutni wehmen mi t-ẓran yusa-d mebla tafunast. Cerrgen iceṭṭiḍen-is, udem-is ibzeg, yeččur d idammen. Ur ssinen ara, ur iwweḍ ara ɣer ssuq ṣṣbeḥ, ɛla xaṭer yeɣli gar ifassen n imukren, ukren-as iṣurdiyen-is. Nnan-as leḥbab-nni: "Anda tettedduḍ tura, a gma?" Iǧaweb, yenna-yasen: "Ad ruḥeɣ s axxam, ma yebɣa Ṛebbi." Argaz-nni yeḥfeḍ s leɛtab-nni i iɛeteb, ad ixdem kulci s lebɣi Ṛebbi. Ur ifehhem amek ara iḍebber fell-as Ṛebbi s lhemm-agi i d-yeɣlin fell-as, lameɛna iqbel s wannuz, s ṣṣber, lebɣi n Baba-s yellan deg yigenwan, i t-yesɛettben, ɛla xaṭer iḥemmel-it, yebɣa ad t-yesseḥfeḍ ṭṭaɛa. Ihi, ay atmaten, ḥefḍet si lmital-agi, ṣebret i ttrebga n Ssid-nwen, imi yettṛebbi-ken am arraw-is. Kul ttrebga tban tazwara d ssebba lḥazen, lakin ubeɛd tettarew lfakya timhennit, lḥeqq, i wid i tt-yuɣen s lfehma. Ussan-agi, imasiḥiyen deg ddunit irkul ɛeggden talalit-is, ttmektayen s lefraḥ asmi d-iceggeɛ Ṛebbi amsellek i wat ddunit. Le Sauveur du Monde d isem n tektabt i bɣiɣ ad awen-ceggɛeɣ. Amsellek n ddunit, d tektabt yesɛan kra leqraya i kul ass n ccher, i wid yebɣan ad ḥefḍen akteṛ ɣef umsellek-agi n leɛǧeb. Ihi, ketbet-iyi, Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad tessutrem tektabt-agi yesɛan kra imeslayen seg wawal Ṛebbi i kul ass n ccher. Isem-is Le Sauveur du Monde. Ketbet-iyi, Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba lexbar n lxir. Ḥassiset ssebt i d-iteddun i nnuba nniḍen am tagi i wid iḥemmlen Lmasiḥ, wid yebɣan ad fehmen iberdan-is, iwakken ad t-tebɛen. Lweqt-agi ssebt i d-iteddun. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Beslama, a wen-ibarek Rebbi.